A very good morning to all of you joining PTL's Opportunity Day today. So we will be discussing the quarter 4 and our fiscal year 2023 and 24. So first, let's start with a quick overview about the POLYPLEX Group. So POLYPLEX Group is one of the leading producers of various polymeric substrates globally. POLYPLEX Thailand was set up in 2002 and is the flagship company of the POLYPLEX Group. At a group level, we operate 7 manufacturing plants in 5 countries, marking our presence in all the key geographies and demand centers of Americas, Europe, East Asia, and India. With our widespread sales and distribution network, we cater to globally 2,700 customers spread across 85 countries. Then BOPET film is our core business, in which we rank globally number 2 if we exclude China, and including China, we rank number 6. BOPET film is primarily used for flexible packaging of food as well as non-food items, as well as in a host of other industrial applications like insulation tapes, release liners, solar power, electric vehicles, etc. Details on our major applications for different films are available in annexure to this presentation. We are also one of the most integrated producers of PET films, with backward integration into producing our own polyester resins and also downstream integration into various coated films, thereby delivering one of the most diversified product portfolios in the industry. Moving on, let's have a look at the quarter and the financial year performance. So as you're aware that the BOPET film industry has been facing challenges due to pressure from oversupply for the past few quarters, and this situation continued in quarter 4 as well. But we are happy to report an improvement in our normalized EBITDA, and we've reported about 571 million of EBITDA for this quarter, which is an improvement of about 12% quarter on quarter and about 36% year on year. So let's move on to see what the trends quarter on quarter and year on year look like. So on sales volumes in quarter 4, we have seen an improvement of about 10% quarter on quarter, whereas on a year on year basis compared to corresponding quarter 4 of previous fiscal year, the volumes are almost the same. We are beginning to see a gradual recovery in volumes, mainly in thick film and the silicone coated films, so also the BOPP film sales in Indonesia. Reflecting trend of improved volumes, the normalized EBITDA as well as PAT has seen an improvement in quarter 4. On a fiscal year basis, our sales volumes in this fiscal year dropped by about 7% compared to the previous financial year. And one of the key reasons for lower volumes this year is the global economic slowdown, which impacted demand for some of our downstream businesses, mainly the silicone coated film, and also lower volumes in BOPP films in Indonesia. Although we have seen some improvement in quarter 4 over previous quarter, it is yet to recover back to fully normal levels. Normalized EBITDA and PAT have also declined in this financial year on account of the lower volumes and also due to a sharp decline in the value addition levels of some of our businesses. Let's look at the EBITDA bridge chart. So this is the EBITDA bridge chart, which explains the movement of EBITDA in quarter 4, bridging it to quarter on quarter. So as you can see, the positive variance is mainly coming on two fronts. One is higher volumes, as well as improvement in the value addition rates in our PET and OPP film businesses. This is partially offset by higher fixed costs in this quarter due to certain one-time costs, like repairs, maintenance, staff costs, etc. On a year-on-year basis in this quarter, again, you will see that the major variance is from higher value addition rates in the PET and the OPP film businesses, as well as in the downstream businesses. But this is partly offset by a lower volume variance, as well as higher fixed costs, and also lower other income because the corresponding quarter of last fiscal year had a large insurance claim at the US subsidiary. On a fiscal year basis, if you look at the EBITDA bridge chart, this year, because of the continuing pressure of oversupply in the core business of PET film, as well as the impact of destocking and global economic slowdown on some of the downstream businesses, you will see that there is a negative volume variance, as well as a negative value addition rate variance across all the businesses. This has been partly offset by lower fixed cost in this financial year, and mainly it is due to lower utility cost. If you recollect, last fiscal year, the energy rates in our Turkey subsidiary had spiked quite a bit, and we saw them retracting in this financial year. So moving on to the next section, where we would like to talk about our success enablers. POLYPLEX over the years has been able to develop a strong business model with certain key business attributes, which has helped us to create a unique positioning in this industry for ourselves and be a successful and preferred player. We are probably one of the very few players combining so many several attributes like globally fully integrated manufacturing setup, a well-diversified sales and distribution network, and a very wide product portfolio with a very high share of specialty products, continued focus on operational efficiencies and cost efficiencies, and also our focus on ESG. Talking about our global footprint, as you can see from this slide, the global footprint map of POLYPLEX demonstrates our global reach and presence in all the key markets and demand centers across the globe. We are present either through a manufacturing setup, or if we are not being able to present ourselves in a manufacturing setup, we've substituted that with a sales and distribution, trading setup, rep office, liaison office, sales agent representation. So this is one of our core strengths, and it has helped us to develop and grow and diversify our customer base over the years to currently about 2,600 customers. And the recent Red Sea crisis has again demonstrated that the volatility and the risks which are involved in a heavy dependence on imports and customers, especially in Europe, we've seen have started approaching onshore suppliers with increased quantity of volumes that they need. With our presence in all key demand centers and a judicious mix of onshore, nearshore, and offshore manufacturing, we feel that POLYPLEX is in a better position to continue to deliver a superior value proposition to its customers. Talking about the industry value chain. So as you can see, the highlighted part of the value chain is the area in which POLYPLEX operates, which we believe is a specialty part in the entire value chain and is quite differentiated from the rest of the value chain. Our products are normally customized to the customer's requirement and on a make-to-order basis, not produced to be stocked. We have fully integrated manufacturing at all locations, with upstream integration into resin manufacture, as well as downstream integration into a variety of coated films. The next aspect we believe is our strategy of continued focus on enhancing our differentiated or our specialty product portfolio, which has helped us to a great extent to counter the volatility that we see in the standard film segment and also deliver relatively better results compared to our competition, especially in challenging times such as the present times. DPAC is the terminology that we use to refer to the specialty product portfolio. So DPAC basically means differentiated product, differentiated application, and differentiated customers. Differentiated product could be special features in a product which offer a unique value proposition to our customers. And these are products where competition is usually limited due to either technology, unique product recipes, and process parameters. And there are also huge trial costs of developing these products. And usually the gains are in terms of small order quantities with an n number of SKUs. Differentiated applications are basically specialized niche applications which may not be well known in the market, or the risk perception of these products is very high. Hence, the incumbent suppliers are difficult to be replaced.
differentiated customer is where there are significant entry barriers due to stringent quality norms, long qualification process, and significant trial costs. So all in all, DPAC sales not only requires huge investment in machinery and technology, but also takes time to develop and get the products qualified for end applications. And these are not easily replaceable once a supplier gains entry into a specific customer or into a specific application. And that's where we believe this is one of the unique strengths that POLYPLEX has been able to work upon and develop over the past couple of years. Let's have a look at how our DPAC sales have moved year on year. So our timely initiatives and investments into enhancing our capacities to grow our DPAC portfolio has fructified in the form of year-on-year expansion of our DPAC sales, both in terms of volume as well as in terms of the incremental EBITDA that we are able to generate from the DPAC portfolio. This graph clearly demonstrates that had POLYPLEX not been operating in the specialty segment, the EBITDA would have been lower by this extent, and in fact, we would probably be reporting negative EBITDA in the current industry scenario. In this financial year, there's actually a decline in the DPAC volumes, and this is mainly due to slowdown in some of the industrial applications, as we mentioned earlier, and also the impact of the destocking that we saw in the silicon-coated film business, which is entirely a specialty DPAC business. And we've started seeing gradual improvements in volume since Q4, and we hope to see volumes returning back to normal levels in the next couple of quarters. The next key attribute is our global and well-diversified customer base. At a PTL consolidated level, we have a very large customer base of 2,000 customers, well spread across 75 countries. We have a good mix of packaging and industrial sales with a very diversified end-use application across several industries. And due to the geographical diversification of our customers, there is very low customer concentration risk. Our top 10 customers account for just 27% of our entire sales revenue. Let's have a look at the industry CUF historically. And currently, you can see that in 2023, the industry CUF dropped to 67% from 75% a year back. And the decline in the financial performance of a lot of players in this industry is a reflective of the low industry CUF. If we compare POLYPLEX CUF to the industry CUF, our CUF has nearly remained 100% or about 95% plus levels. And this is due to debottlenecking of our existing assets, our widespread market reach. And there are a couple of other factors which help to support the high CUF of POLYPLEX in comparison to industry. One of them is our unmatched breadth of product portfolio across various packaging and industrial applications, our local presence in all the key demand centers, our ability to move material across geographies depending on local market conditions, our large customer base, and also our efforts to continuously debottleneck our assets, and also the integrated backward and forward integrated manufacturing setup in almost all locations. Moving on, this is a track record of our sustained and profitable growth, a long-term trend of our financial performance over the last 5 years. So despite the current industry situation at which industry operated at 67% CUF, with so much of pressure on the margins, POLYPLEX has been able to deliver an EBITDA margin of about 10% or Thai 8 per kilo, thanks to our specialty sales portfolio, our global presence, and our market reach. Despite the current industry situation, our cash flow from operations are reasonably healthy. We continue to stay positive. For financial year 2023-24, cash flow from operations was about 1.8 billion Thai baht, which is after accounting for about Thai baht 80 million increase in net working capital. And despite significant capex investments over the last 4 or 5 years, and also a large project underway at the US subsidiary, we have a very comfortable net debt position. And this gives us the right platform or sufficient room to consider any other opportunities, growth opportunities at the right time. If you look at the ROCE, the return on capital employed, the return on equity, the earning per share, all these have declined in this fiscal year, which is in line with the overall decline in the profitability of the company. The next key attribute is our commitment to sustainable growth. Commitment to ESG is part of the POLYPLEX culture. We've always been, and we will continue to strive to create sustainable products through sustainable processes. Our high level of commitment to sustainability is also demonstrated by alignment of our business goals with government and industry bodies, investment into a post-industrial waste and post-consumer waste recycling through our subsidiary EcoBlue, expanding our sustainable product portfolio and expanding sustainable applications as well. Moving on to POLYPLEX has been a recipient of various prestigious awards and accolades globally. So POLYPLEX Thailand has been awarded the Prime Minister's Award for Innovation, which was for the chemical recycling process in Thailand. We won the Prime Minister's Industry Award for Quality Management and the CSR Award from the Department of Industrial Works. Moving on to the next section where we will talk about stability in our earnings. So this graph basically shows the trend of POLYPLEX's margin in comparison to the industry or the China value addition levels. And this is basically to demonstrate that POLYPLEX has been able to deliver a relatively more stable margin as compared to the industry if you look at it over a longer period of time. So from this chart, there are basically 3 takeaways or 3 key points that we can note. Point number 1 is if we see the line representing the crude oil movement, it's been very volatile from $46. It went down all the way to $30 and its last quarter was $83 per barrel. This does have some impact on our major raw materials, which are PTA, MEG, or homopolymers. But if you look at the industry value addition, which is basically the China value addition, it does not follow a trend which is similar or which can be correlated with the crude oil, which means that the long-term margins of this industry are not necessarily directly linked to crude oil, but it's more of a reflection of fundamental demand supply or the CUF within the industry. Second point is that industry margin, if you look at the current VA level, which is $10 per kilo, is historically at probably the lowest point. And this level of margin can hardly cover variable costs for most of the industry players. So we believe that this is not going to be sustainable in the long run. These levels of margins are not sustainable in the long run. Lastly, if we look at PTL VA and compare it with the industry VA, we will notice that POLYPLEX VA has been more stable compared to the China VA, and it has always been at a significant markup over the China or the industry VA. And one of the major reasons for this is our presence or our expansion of our specialty product portfolio and also the global presence, which helps us to place maximum volumes in the markets despite the situation in the industry. Moving on to the industry outlook. So this graph basically shows a historic trend of how the thin BOPET demand has moved. And you will see that it's historically been growing at positive, healthy rates for so many decades. Some of the key drivers for the demand growth include population growth, increasing urbanization, changing demographics, trend towards nuclear families, and increase in purchasing power in developing countries.
aging population, evolving retail formats, penetration of e-commerce, together with a focus on safety and hygiene, which is a fallout of the COVID pandemic, all this has led to a rise in per capita packaging material consumption. And there is a continuous shift from rigid to flexible packaging and also from loose to packaged products. And all of these are supporting a continued strong demand growth outlook. We expect that the global thin film market will grow at about 4 to 5% per annum over the next couple of years. Due to recessionary pressures across the globe, there have been some short-term impact on demand for certain industrial segments and even in some end packaging segments. The demand may be accelerated with growth in energy transition end users such as solar panel backsheets, batteries for electric vehicle and MLCC applications. The drive for sustainable packaging and evolving regulatory mandates may also create additional opportunities as well as raise concerns on usage of certain substrates of plastics in flexible packaging. Moving on to the industry outlook on the supply side. So as we've been talking for several quarters now that there are a lot of supplies that are still in the pipeline, mainly coming up in China. A lot of additions have already happened in the last 2 or 3 years. So if we exclude China, we will see that the CU of the industry is more steadier with lower variance in peaks and troughs. And with whatever balance capacities are slated to come up over the next 2 years, any deferment or any delay in any of these new lines or closure or underutilization of some of the existing lines due to changing cost dynamics, which make them less competitive in the industry, could have a positive impact on the outlook of the utilization rates that we've tried to project here. Moving on to the growth capexes that we have. So currently we have the US brownfield expansion, which is at a capital cost of $132 million. It includes a second BOPET film line, a downstream offline coater, and also debottlenecking of their resin line to cater to the film requirement of 2 lines. All these 3 projects are expected to start up towards beginning of Q4 of this financial year. That's sometime Jan to March 2025 quarter. And POLYPLEX continues to remain quite confident of being able to ramp up this line quickly due to the well-established sales and distribution network that we have in North America. And post to this new line, POLYPLEX USA will become one of the most competitive local producers in the US. So with this, we come to the end of our presentation and we would like to open up the floor for Q&A with the management. Thank you. Thank you, Suprita. So there are a few questions. I'll start with the first question where there are several sub-questions. I'll take them one by one. So question 1 is, what is the situation of oversupply? So as Suprita presented, the oversupply continues. However, we don't see new ordering of lines happening anymore. But the lines which have already been ordered from 2017 up to 2021 are coming up. Most of the line overseas, but for 1 or 2 lines like POLYPLEX line in the US, outside China, outside India, most of the lines have already been implemented, are up and running, and more or less have been absorbed in the market. So the new lines which are yet to come up and were ordered in past are mostly in China, and they will continue to get commissioned and become up and running by up to end of 2025. There are 3 more lines to start in India, and most of these lines should start in 2024. So the oversupply continues. However, the new ordering of new lines has stopped more or less. So that should start. The industry should see an improvement in CUF in quarters and years to come. ในเรื่องของคำถามแรกนะครับในเรื่องของสถานการณ์ของ over supply เป็นอย่างไรนะครับท่านผู้บริหารได้ตอบแล้วว่าทางด้านของ order line ที่ได้มีการสั่งนะครับให้มีการติดตั้งนะครับใหม่ในช่วง 2017 ถึง 2021 นั้นได้หยุดแล้วนะครับก็จะมีรายนะครับที่อยู่ในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอยู่ในจีนนะครับซึ่งก็น่าจะนะครับแล้วเสร็จแล้วก็เริ่มดำเนินการในตอนปลายปี 2025 นอกจากนั้นก็ยังมี3รายนะครับที่อินเดียก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็คือว่าสถานการณ์นะครับของ over supply นั้นอาจจะยังมีต่อเนื่องแต่ในเรื่องของ order line ใหม่ที่ได้สั่งให้มีการนะครับติดตั้งนั้นก็ไม่มีอีกแล้วครับ Thank you next please So how does the management expect the company's performance for this quarter? As we have said in past, the raw materials remain volatile, and so do the freight rates. However, the demand of the industry has largely recovered, both for flexible packaging and industrial. Overstocking and impact of destocking is also over, and we are seeing the industry recovering to a normal demand levels. Given this, we would expect the quarter performance to be at similar levels, maybe marginally better. However, we have very recently seen a sharp increase in freight rates from Asia into the US and Europe, given the continuing Red Sea crisis, and also from India into Europe and the US. This has happened very recently towards end of May. So this would surely impact because we have sizable exports, especially of DPAC products from Thailand into the US, and also from Thailand into the US and Turkey into the US. So we would see some impact of increased freight rates on our performance for the quarter. ในส่วนของนะครับก็คือว่าทางผู้บริหารนั้นมีคำถามว่าคาดหวังว่าในเรื่องของผลการดำเนินงานของบริษัทจะเป็นอย่างไรในไตรมาสนี้นะครับคำตอบก็คือว่านะครับทางด้านผลการดำเนินงานของในไตรมาสนี้นะครับน่าจะดีขึ้นเล็กน้อยหรือว่าใกล้เคียงกับไตรมาสที่ผ่านมาทางด้านของราคาวัตถุดิบก็ยังมีความผันผวนนะครับแต่ว่าทางด้านของในส่วนของอุปสงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ flexible packaging แล้วก็ industrial นะครับก็ได้มีการฟื้นตัวกลับมาแล้วนะครับภาวะการของ overstocking ก็ลดลงนะครับแต่อย่างไรก็ดีเราก็นะครับจะมีทางด้านของผลิตภัณฑ์ทางด้านของ DPAC นะครับที่เราจะมีการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศอื่นๆครับThank you. Next, please. However, increasing freight rates would essentially mean the offshore material coming in from cheaper location supply base like India and China would be more expensive landing in the Europe and US. So we expect the market prices in US and Europe to go up, which will be to the company's benefit in the coming quarters. อย่างไรก็ดีนะครับในเรื่องของอัตรานะครับค่าขนส่งทางด้านของ freight rate นั้นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ทางด้านของผลิตภัณฑ์ที่จะมีการส่งไปยังทางด้านของในยุโรปในสหรัฐอเมริกาก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเราก็คาดหวังว่าทางด้านของผลการดำเนินงานต่างๆเนี่ยครับน่าจะในตลาดดังกล่าวก็จะดีขึ้นครับ Thank you. Next, please. So there are next 2 questions around the US project on what is the status of the project and when will the project be even. So the project, as Suprita mentioned, we expect the plant to start somewhere around October to December
in that quarter. The US project to break even will take around 1.5 years because, like any other developed economy, even a new line in the US would require to be homologated in many of the customers. So that is a time-consuming process. It will take time to achieve 100% CUF, which is hallmark of POLYPLEX. And once we achieve 100% CUF, we would be dropping the low-end customers from our portfolio, and that should start improving the profitability of the new line of US. So one can say that within 1 to 2 years, we should expect POLYPLEX USA to break even on the new line. ในส่วนของนะครับทางด้านของ2คำถามถัดไปนะครับในเรื่องของสถานการณ์ของโครงการในสหรัฐอเมริการวมทั้งนะครับคำถามว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ถึงโครงการในสหรัฐอเมริกานั้นจะถึงจุดคุ้มทุนนะครับก็ในส่วนของทางด้านของโครงการในสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก็มีการเริ่มดำเนินการในส่วนของประมาณเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมนะครับก็ในส่วนของสหรัฐอเมริกานะครับอย่างไรก็ดีเป็นประเทศที่มีการพัฒนาแล้วตลาดที่พัฒนาแล้วนะครับเราก็อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวในการที่เราจะมีการที่จะเร่งแล้วก็ใช้กำลังการผลิตในประเทศนะครับได้ 100% เพราะฉะนั้นในส่วนของการที่จะถึงจุดคุ้มทุนได้นะครับในประเทศสหรัฐอเมริกาก็จะใช้เวลา 1-2 ปีครับ Thank you next please. So there's a question on whether the US subsidiary is profitable. So yes, the US subsidiary on a whole is profitable. However, the operating margins have been under stress due to one weak demand situation in the US, more or less across the globe last year, and also because of the rising costs in developed economies of Europe and the US. However, we have seen, as I mentioned, a clear demand recovery, and we expect the US performance also to improve in line with the rest of the group. มีคำถามนะครับว่าในเรื่องของทางด้านของบริษัทย่อยสหรัฐอเมริกานั้นมีความสามารถที่ในเรื่องของการที่จะสร้างผลกำไรอยู่หรือไม่นะครับจะเห็นได้ว่าทางด้านของบริษัทย่อยในสหรัฐอเมริกานะครับก็ยังมีความสามารถในการสร้างผลกำไรอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนของ margin นะครับก็อาจจะถูกแรงกดดันนะครับอย่างเช่นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับอุตสาหกรรมนี้ในทั่วโลกในส่วนของต้นทุนนะครับต่างๆที่เพิ่มขึ้นทั้งในสหรัฐอเมริกาทั้งในยุโรปนะครับก็ในส่วนของก็เป็นข้อควรพิจารณารวมทั้งในเรื่องของอุปสงค์ก็มีการฟื้นตัวขึ้นด้วยนะครับก็อย่างไรก็ดีบริษัทย่อยในสหรัฐอเมริกาก็ยังสามารถทำกำไรอยู่ได้ครับ Thank you next please. So the last question of the first question is, should PTL's performance continue to recover from now? So that is what the management is up to. We have put together a profitability improvement plan across all units, being monitored at the management level. So, and also the demand recovery is quite solid and across all the geographies that POLYPLEX operates. Our DPAC portfolio continues to grow, especially into newer segments like shrink film, like electric vehicle, into solar. So we expect, and also the industry margins, as Suprita had mentioned, are at the bottom. They can't go down any further. So we would expect not an industry to not go down any further and improve from here. And also our performance should beat the industry performance for sure. ในส่วนของคำถามต่อไปนะครับมีถามว่าผลการดำเนินการของ POLYPLEX นั้นก็คือว่าจะคงมีการฟื้นตัวนะครับเรื่อยๆนับจากวันนี้เป็นต้นไปใช่หรือไม่นะครับใช่เนื่องจากทางด้านของสถานการณ์ของ margin ในอุตสาหกรรมนี้ก็ได้มาถึงจุดที่ต่ำสุดแล้วนะครับเพราะว่าจากจุดนี้เป็นต้นไปทางด้านของผลการดำเนินงานก็จะมีการฟื้นตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งก็จะมีการปรับปรุงตัวครับอย่างต่อเนื่อง Thank you next please. First part of the next question. So what is POLYPLEX doing on the cost, especially around the raw material volatility? So POLYPLEX has been cost focused, and that's the mainstream philosophy and key pillar for success of POLYPLEX. It is not something that we would work on when the markets are down. Cost has always been where we have been trying to eliminate any unnecessary element of the cost that we have in the system, and we'll continue to focus on the cost. Its cost improvement is also a part of our profitability improvement. On raw materials, we have long-term contracts, so short-term volatility is not so material. However, whatever is a change in raw materials owing to crude movements are eventually passed on to the market. ในคำถามนะครับถัดไปก็คือว่าทางบริษัทมีหลักการในการควบคุมต้นทุนนะครับในการประกอบการอย่างไรในช่วงที่ราคาของน้ำมันราคาของวัตถุดิบมีความผันผวนแน่นอนว่าทางด้านบริษัทPOLYPLEXของเรานั้นมีความมุ่งเน้นนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพนั่นก็เป็นปรัชญาหลักของเราในการทำธุรกิจเราพยายามที่จะนะครับก็คือว่าขจัดทางด้านของต้นทุนต่างๆที่ไม่จำเป็นทิ้งออกไปนะครับในส่วนของราคาน้ำมันดิบนะครับราคาวัตถุดิบที่มีความผันผวนนั้นถ้านะครับเนื่องจากเรามีสัญญานะครับในเรื่องของเรามีการทำสัญญาซื้อขายวัตถุดิบไว้ล่วงหน้าเพราะฉะนั้นความผันผวนในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยจะไม่มีผลกระทบนะครับกับในเรื่องของผลการดำเนินงานในระยะยาวของเราครับ Thank you next please. Ashutosh, would you like to add something to this response, and also can you take the next questions? I think this was perfect. Next question was, has the company purchased hedging in advance on what type of asset and in what proportion? So I'm not sure whether it talks about fixed asset or raw material. So as Amit said, in terms of our strategy, we want to flow with the market. So we do not take any view on future movement of crude oil and of PDMEs and all that. So all our contracts for raw material are linked to global index. And if those index goes up, our raw material price will go up. If those index goes down, our raw material price will go down. So, and these changes will be passed to customers, maybe with a lag effect. So essentially, we do not take any view on forward movement of crude oil. ในส่วนของคำถามนะครับต่อไปก็มีการถามว่าบริษัทได้มีการซื้อประกันความเสี่ยงล่วงหน้านะครับในสินทรัพย์ประเภทใดบ้างและคิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ก็คือว่านะครับทางด้านของท่านผู้บริหารได้ตอบไปว่าเรามีกลยุทธ์นะครับในเรื่องของการสนับสนุนการสร้างรายได้นะครับโดยการที่จะมีการเคลื่อนไหวนะครับไปตามทางด้านของก็คือปัจจัยในตลาดสัญญาต่างๆที่เรานะครับที่การใช้ในการซื้อขายวัตถุดิบนั้นเราก็อิงกับทางด้านของดัชนีของโลกนะครับดัชนีของตลาดโลกถ้าแน่นอนว่าราคาของผลิตภัณฑ์ราคาของวัตถุดิบในตลาดโลกนั้นเพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้วัตถุดิบของเรามีราคาสูงขึ้นด้วยแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็เราจะให้ทางด้านของต้นทุนต่างๆที่เพิ่มขึ้นนั้นก็คือว่าจะเป็นส่วนที่ทางด้านของลูกค้าของเราจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะครับในส่วนนี้ Thank you next please.
So next is on how much new capacities the company expect to come up and how many new players. I mean, do you want to take this up? Okay, so as I mentioned in my earlier response, all the lines which are coming up now were ordered between 2017 to 2021, 22. Of late, there have been no ordering of new lines into flexible packaging space and also industrial space, other than some targeted applications. So this should gradually lead to recovery of capacity utilization factor across the industry. We don't see any new players entering the industry as of now, and most of the capacities, even in China, which have been implemented, are by the incumbent producers in China. ในส่วนของคำถามถัดไปนะครับในช่วง 3-5 ปีข้างหน้าบริษัทคาดการณ์ว่าจะมีกำลังการผลิตใหม่หรือว่าผู้เล่นใหม่เข้ามาหรือไม่ในอุตสาหกรรมนี้ทางด้านของกำลังการผลิตใหม่ที่ได้มีการสั่งเพิ่มเติมเข้ามาก็เป็นอย่างที่ได้เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับในระหว่างช่วงปี 2017 ถึงปี 2021 หรือว่า 2022 นะครับเพราะฉะนั้นในระยะปัจจุบันนี้ก็ไม่มีนะครับทางด้านของกำลังการผลิตใหม่ที่มีการเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็รวมทั้งนะครับก็ไม่มีการคาดการณ์ว่าจะมีผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาในอุตสาหกรรมนี้ด้วยครับ Thank you next please And also, if we look at the capacity CAGR, excluding China, it is around 4.5% as Ptl presented, which is tracking the growth of the industry as such. So outside China, outside India, the market is balanced now. ก็ทางด้านของนะครับนอกจากตลาดในประเทศจีนกับทางด้านของตลาดในประเทศอินเดียแล้วนะครับก็คือว่าตลาดนะครับของอุตสาหกรรมนี้นะครับก็มีความเสถียรพอสมควรครับ Thank you I will take another related question to the market and then we can move to the next questions. So is USA still net import market for BOP? Yes, the USA is still a net importer. Even after implementation of the new POLYPLEX line, USA as a market would remain to be an importing market. สำหรับคำถามต่อไปนะครับซึ่งเป็นคำถามต่อเนื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านของตลาดในสหรัฐอเมริกาใช่ครับทางด้านของตลาดสหรัฐอเมริกานั้นยังคงเป็นตลาดผู้นำเข้าสุทธินะครับของแผ่นฟิล์มโบเพตหลังจากแม้แต่ว่าได้มีการนะครับก็คือว่าติดตั้งสายการผลิตใหม่ของโพลีเพทที่สหรัฐอเมริกาใช่ครับสหรัฐอเมริกายังคงเป็นตลาดนำเข้าสุทธิของแผ่นฟิล์มโบเพต Thank you When do you expect the profit to get back to normal level? As we are seeing, there is a significant overcapacity in the market. However, the industry seems to have already hit bottom with valuations in China and India at levels where they are barely covering the variable cost, hence are not sustainable. So from here on, the industry will recover also on the back of the industry growth and no new capacities being announced. However, the capacities which have already been paid for will come on stream, especially in China, up until 2025 end. So we would also, regarding POLYPLEX, we continue to invest in DPAC portfolio. We are also considering some modification of our assets in Dirty to further expand our DPAC portfolio. Given our investment in DPAC portfolio and recovery of the industry, we believe that in probably 2 years' time, 2.5 years' time, we would be on a solid path to recovery. Ashutosh, would you like to add something to it? No, I think very well covered. As you guys or everybody must be knowing, our industry is a bit of a cyclical industry, not from demand side, but more from supply side. We have seen that suddenly there's a bunching up of new capacities and margins are under pressure. And then slowly these capacities are absorbed and then industry dynamics improves in favor of suppliers. This time we have seen a plethora of capacity in China and India, and we believe that the cycle downturn could be a little longer in Asia. However, in the western part of the world, there's not so much of capacities, so things should be even better compared to Asia. สำหรับคำตอบนะครับในคำถามข้อนี้ก็คือว่านะครับทางด้านของฝ่ายบริหารนั้นมีคาดการณ์ว่ากำไรของบริษัทนั้นจะกลับมาสู่ในระดับปกติเมื่อไรนะครับก็จากสถานการณ์นะครับที่มีกำลังการผลิตส่วนเกินที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับรวมทั้งในเรื่องของนะครับการเพิ่มกำลังการผลิตในประเทศจีนนะครับแล้วก็ประเทศอินเดียนั้นก็เราก็ได้มีการคาดการณ์นะครับว่าดำเนินการไปแล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยกลยุทธ์ของทางด้านของ POLYPLEX เราเองนะครับที่จะมุ่งเน้นนะครับในเรื่องของการขยายพอร์ตโฟลิโอของผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งมีมูลค่าเพิ่มเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งมีการใช้ในอุตสาหกรรมพิเศษเฉพาะทางนะครับรวมทั้งมีการปรับปรุงทางด้านของทรัพย์สินของเรานะครับที่ใช้ในเรื่องของการผลิตในทางด้านของการประกอบการที่ประเทศตุรกีนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็เชื่อว่าจะทำให้นะครับเรากลับมานะครับแล้วก็มีระดับการที่จะมีกำไรตามปกติได้นะครับก็คือจะใช้เวลานะครับในช่วงประมาณนะครับอีก2 ปีข้างหน้าและก็ทางด้านของนะครับตลาดในยุโรปนะครับก็ไม่คาดการณ์ว่าจะมีทางด้านของกำลังการผลิตใหม่ๆขึ้นมานะครับซึ่งก็อาจจะสถานการณ์ในตลาดยุโรปนั้นอาจจะดีกว่านะครับในตลาดเอเชียด้วยซ้ำไปครับ Thank you next please Okay, So sorry. Yeah, so there are 2 more questions and we are in short time, so I will quickly take it up. One is that on page number 9, it is increasing fixed asset. What kind of fixed cost was it? So we have seen higher repair maintenance, stores spares, and salary and wages in some of our units, which has led to this increase in fixed cost. ในส่วนของนะครับก็คือว่าในเรื่องของต้นทุนคงที่ที่เพิ่มขึ้นนะครับก็คือว่าแน่นอนในทางด้านของก็คือว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซ่อมบำรุงต่างๆสำหรับหน่วยการผลิตนะครับก็นั่นก็เป็นค่าใช้จ่ายนะครับในเรื่องของการซ่อมแซมการซ่อมบำรุงทรัพย์สินของเรานะครับที่เพิ่มขึ้น Thank you And the last question so far is that since the BOPT market in US is still net importer, why are you delaying the startup? That's a good question. So we also want to start the line as soon as possible. The delay is because we are waiting for some crucial equipment or parts from our suppliers. And due to all these issues around logistics and all those issues, that arrival of those equipment and parts have been delayed. So we are ready to start, but for these parts, which we are still in discussion with suppliers so that we can start the line as soon as possible.
ในคำถามถัดไปนะครับถามว่าทางด้านของตลาดของแผ่นฟิล์มโบเพตในสหรัฐอเมริกานะครับถ้าเราถือว่าเราเป็นตลาดนั้นเป็นตลาดผู้นำเข้าสุทธิทำไมถึงมีความล่าช้านะครับในการที่จะเริ่มต้นโครงการของการผลิตแผ่นฟิล์มโบเพตในสหรัฐอเมริกาก็เรากำลังรอคอยนะครับในเรื่องของทางด้านของอุปกรณ์เครื่องจักรนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนอะไหล่ในบางส่วนอยู่นะครับขณะนี้เราก็มีการนะครับพูดคุยกับทางด้านของซัพพลายเออร์ของเราในเรื่องของอุปกรณ์นะครับแล้วก็อะไหล่ในส่วนนั้นทันทีที่เราสามารถตกลงนะครับเราก็จะเริ่มนะครับทางด้านของสายงานกำลังการผลิตแผ่นฟิล์มโบเพตในสหรัฐอเมริกาทันทีครับ thank you Ashutosh, can you take up this last Amit, you question? want to add anything on US? No, nothing more on the US. Can you take up this question? I will support you on it. Okay, what is that? I can't see. Can you please break down approximate profit and contribution from Asia, US, EU for the latest quarter and 1 to 2 years ago when the market is better? Okay, so this is something which we do not have handy, to be honest. So if I mean at a high level, US will be the most profitable unit, followed by Europe and then Asia. And our sales is kind of evenly spread. US is about 30%, Europe is also around 30-35%, and Asia. So we do not have an exact breakup, but will be happy to kind of provide that information separately. ก็ในส่วนของอีกคำถามหนึ่งนะครับก็คือว่าทางด้านของมีผู้ถามเข้ามานะครับขอให้ช่วยแจ้งรายละเอียดนะครับของทั้ง3ตลาดหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐอเมริกาในทางด้านของตลาดสหภาพยุโรปและก็ตลาดเอเชียนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็คือในเรื่องของผลประกอบการแล้วก็กำไรเราอาจจะบอกได้ว่านะครับตลาดของทางด้านของก็คือตลาดที่มีความสำคัญนะครับก็คือสหรัฐอเมริกาก็มาเป็นอันดับ1 EU ก็มาเป็นอันดับ2นะครับแล้วก็เอเชียเป็นอันดับ3นะครับก็สหรัฐอเมริกาก็อยู่ที่ประมาณ 30-35% นะครับ EU ก็อยู่ที่ประมาณ 30-35% นะครับแล้วก็เอเชียก็รองลงมาครับ thank you Very quickly, I will take up the last question again. It's again around the US BOPET line startup. So, given the latest schedule we have, we expect, as I mentioned earlier, we expect the line to start somewhere between October to December this quarter, unless there are any further delays. ก็ทางด้านของสายการผลิตแผ่นฟิล์มโบปิดในสหรัฐอเมริกานะครับก็คือว่าจะเริ่มต้นนะครับถ้าไม่มีปัญหาอื่นใดนะครับที่ไม่คาดคิดก็น่าจะเริ่มต้นได้ในเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมครับ thank you Thank you. Thank you, Kapun Ka. Thank you.